bol serî verê ney jew merdim est bî ew jew lajê nê merdimî est bî. Rojê no merdim şî bizêkandê xwe hetek. Îna miyan ra bizêkên de rind veçîna. Lajekê xwe zî girot xwe hetek ew keyera viciya şî. Nê lajekî pêr dixorê va ki baba mayê şinê kotî wina. Piyê cê eyrê wina va. Tido ewro mura çiyê bimisê. Jew merdim senî şeno şiro alay ver tidê ey bimisê. Ê piya çî cayo ku kaîniyê bindenê ew alayrê îbadet kenê. Nê kaînî Peygamber Musayê senî vatoze winî qurban cikenê. Piyê cê destanê xwe serey bizêker ser û ronan û ew a bizêker qurban keno. Ew behdozî alayrê şikur keno. Lajek pêr dixorê vano îna qandê çi bizêka ma cikerdî. Piyê cê eyrê vano kamo ku marda xora yeno no dunya ê heme gunakarî. Ma gunadê xwe ya piya nêşenim şirê alay ver. Wexto ku mi destê xwe ronay serey bizêker ser ze zeke gunayê me heme şî a dewar ser. Ew behdozî kaînî a dewar kişt. Ne we daha ez şena şira alay ver. Dewar qurban kerdiş marê neyvano ku kes xwe nêşeno gunayanê xwe wertera hewa do. Lazim o ku cezayên do gunaya bibo. Ew cezayê gunaya merg o. Yani o ku gunakar o lazim o ku bimiro. Qandê coy ma qurban kenê.